Idziemy, jesteśmy w Aranda de Duero. Przyjechaliśmy wczoraj do moich znajomych. Idziemy piwnicą, gdzie się przechowuje wina. To jest taka długa piwnica. Oj, tu coś wyhaczyłem. I tutaj sobie ludzie mogą zachować wina. Mają swoje klitki. I tak o. O, tutaj właśnie jest takie miejsce. No właśnie. Tutaj gnietli na pewno, tutaj jakoś wałkowali. Aha. O, kiedyś to jeszcze na wodę to robili. No, budy były tak. Idziemy ciemną klitą. Tutaj myślę, że były. Na pewno to sobie służyło. Ja, długi czas znowu. Na stówę to będą długi wina. Zjedzenie dla osób szczupłych. Zimno jest tu około 14 stopni. Tak na moje oko. Idziemy do kolejnego miejsca. Tutaj na pewno wino leciało, można było się zanurkować, a tutaj każdy ma własną klitę. To jest Martina, Narendo, Alfonsa, Ulfy i w ogóle każdy ma własną klitę. No i koniec wycieczki. O, to na stówę się wino ze studni łoiło. No i się wypchała w kadr. O. Pierwszy dzień Aranda de Duero.